BELLA RIGAZI, SONO DEFETEFORTI, BENVENUTI NELL'OTTA PARTE DEL WALLFRUG DI TOMBRIDER Allora, cominciamo da un ultimo pezzo, vi ricordo che dobbiamo, credo se non sbaglio, salire là sopra Allora, e dobbiamo però utilizzare un sistema alternativo, perchè la scala è caduta Vedete? Là, là, là Allora, vediamo qui che c'è, in questa baraccopoli Vai, salta Perfetto No, no, ho sbagliato tasto, volevo prendere le flecce infuocate Vai Ok Così è più figo Sembra Troppo epica Vai, prendi le flecce Ci sei ancora tu BAM Brucia all'inferno BAM, è caduto pure di sotto quello E che spari? Devi dar fuoco alla gente, ancora ne hai capito Tu basta Molotov, eh No, non volevo prendere te Quello dietro, scusami Brucia Brucia No, ho sbagliato a tira Oh Bye bye Ok, siamo Ok, siamo No, non sei morto Ah, ok Adesso ha preso fuoco Adesso saltiamo di qua Prendiamo le flecce e saltiamo Vai Oh cavolo Oddio Abbiamo fuciato a pompa e ora di utilizzarlo Basta spaccare Barriere Ok Così va meglio Copriamoci Mamma mia Ho rischiato brutto qui Eh Oh, l'ho preso in testa Mamma mia Ho rischiato di morire Prendiamo un po' la La roba da per terra Allora Andiamo sotto E che ci sta qua? Ma il trasporto sta là però, vero? Dagli fuoco un po' a sta cosa Ok Fai cadere la scatola La mia roba Salgo un attimo Ok Oh Issa Allora Vediamo di qua Eccolo qua Qua c'è il trasporto Ah se Vabbè si dà oramai Perché là c'erano munizioni Siamo pronti Prendiamo l'arco Non si sa mai Frecce infuocate Frecce infuocate Frecce infuocate Frecce infuocate Guardate come muove il dito La Da qua Bella freccia in testa A tutti Molino Com'è una trappa Oh no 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 Ho sbagliato sempre da sto Mannaggia Siamo pronti per il salto Ok Addio Oh Mazze E mira Che c'ha quello Con i molotov Spengi di fuoco Ok Qua sopra Non mi brucerò Oh ma Dei mori te Ma che vuoi Addio Oh Creva un po' Bye bye Creva Headshot Ti ho fatto Oh Mannaggia Oh basta Assasini Eccoli Va dietro Creva un po' Allora Vediamo Vai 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 Crepa Crepa Dove stai Oddio Scappa Oddio Chi è che spara Alcuno Che c'ha una mira al culo Voglio prendere Quel cavolo di cosa Ve lo via Oh cavolo Fanno scoppiare Tutto qua Oh Salvati Mamma mia Ci siamo salvati Per poco Stabotta C'è stato un po' De culo Stavolta Ti finisco Bene bene A te Vai Ma quanti siete tu Brucia Dai quanti siete Venite Sono finiti Sono finiti O c'è altra gente No Sono finiti Oh mio dio Mamma mia Diana Oh no Oddio Altro shock Per Lara E ora si fa dura Molto caro Molto caro Devo andare al palazzo Devo andare al palazzo Allora Aspetta Allora Vai Bisogna tornare No Vai Accrappati Meno male Che mira al culo Che cellone Oh Chi è stato Oddio Grandi Allora Cecchini Grazie cecchino Grazie Grazie Eccomi Dai E cava L'avevano catturato Per farmi arrendere Ma lui Sai com'era Intosto com'erto De goccio era Dai Mi dispiace No Fatti coraggio Lara Non abbanderti Come gli alberi Ma quando finirà Proseguo verso il palazzo Non finirà mai Dai Ce la puoi fare Allora Diamo Oddio Ce la fai a sarta vera Vai Meno male SOS Vai Passa per di qui Un accampamento Un nuovo puntabilità Brava Lara Parole sagge Si sta mandata La parte giusta Allora Attenzione Il ponte Sperando che non Crolli Ma ormai La vedo difficile Dove passa Lara Cade tutto Mamma mia Meno male Meno male E' vero che studi Allora Sali Perdi qua Vai di qua Brava Adesso Fai giro giro Tondo Piamare in corsa Piamare in corsa Se non la troviamo Noi la troveremo Ma che stai Ehi Chi ci sta Un cecchino Giù giù Quando la gente scopre che è un cecchino Stai bene Eh Oddio Vai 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 No no Ho sbagliato Aspetto Stai calmo Grande Oh L'abbiamo visto Madonna Quello è scemo Ci stava facendo ammazzare No Eh me ne ero accorto Sai come Vai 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 Scappo Vai corri Oddio Oddio Salta Dai dai Arrampicati La siamo scampata Sicura di farcela Certo Lì salverà E tornerà con loro Lo prometto Mamma mia Per fortuna C'è la torcia Oddio Oddio ma che c'è Occhio Esce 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 paura Oppure Approfonda L'acqua Andiamo avanti E vediamo questa zona Ok di qua Forse di qua Forse di qua c'è qualcosa da via Una pianterella Allora Solite candele sprecate Andiamo avanti Quanti teschi Ancenniamo la luce Noi siamo i solari La prole della regina del sole Lei ci ha condotti qui per un motivo So che ambite alla libertà So che volete evadere dall'isola Ma per riuscirci dovremo liberare La nostra regina Lei è prigioniera come noi Se la libereremo Saremo tutti liberi Questa donna Ha un vincolo di sangue con l'isola Che sia la chiave Sarà la prova del fuoco Fa rivelarcelo Imico Tu che sei la prima e l'ultima Parlaci adesso Ecco t'ho parlato T'ho sparato un capoccio Oddio Questa per Vladimir Puttana Basta così Dimitri Nicolai Ora portatela qui Ogni creatura vivente lotta con tutte le sue forze Per sovraffida Non credere che non ti capisca ragazza Solo che io rotto da molto più tempo di te Dobbiamo prepararci fratelli La nostra regina ci sta per parlare Parlaci Parlaci attraverso le fiamme Mi dispiace Mi dispiace tanto Guardami Guardami Ok Noi spingi il fuoco Grande Noi spingi il fuoco Lei è la prescetta Presto fratelli Saremo rigenerati Portatela alla sala del trono Hai finito di lottare Creatura Noo Che schifo Nel mar rosa Siamo arrivati Non può essere sopravvissuta Oddio Sembra ansordato Oddio Passiamo attraverso i teschi Mamma mia Quanta Quanta povera gente è morta Abbiamo solo l'arco Bene E le frecce BAM Attenzione Fa scoppiare tutto L'area Dai bruciamo E taccio qualcosa Magari qualche munizione No Oh l'accapamento Dai vedi Che volevo l'accampamento Non volevo prendere Zero punti a veda Buono Eh dalla parte giusta Sì Oh Frecce Passa Dove siete? Voglio iniziare a ammazzare tutti No Che schifo Che schifo Mazzò tutti Oddio Ma viste che bisogna arrivare là? Bruciamoli tutti Ho lanciato una freccia A cavo Dammi le frecce E ci diamo sta valvola del mare No E così abbiamo avveggerato un po' le cose Brava Fai scoppia tutto Andiamo Zitta Zitta Sì Lascio E se i miscredenti capiscono come intiamare quella opaca E se è morto Senti Vado io Tu resta qui Grazie fratello Siete pronti a morire? Addio Crepa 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 Brucia Chi c'è? Anche tu là dietro devi morire Addio Altri due Oddio Questi non muoiono Oddio Lancia uno di Vai Crepa Crepa Che hai preso? Ti do fuoco lo sai Sette piglio Magari Ho pure riusciato Andiamo andiamo Già abbiamo le frecce al massimo Ok Siamo arrivati qui Va tutto abbastanza bene Allora Spacca lo scatolone Allora ragazzi Cosa voglio dire? Ah ok Per questo video è tutto Se il video vi è piaciuto Lasciate un mi piace E se volete iscrivetevi Ci vediamo al prossimo episodio Di Tomb Raider Ciao Ciao